My people, una good morning. But una help me share. Help me share this video, just a quick one. Johnny Bizugbe. Irabo fiekun lelwe. Irabo orian fiekun lelwe. Awo logo ma mu fin. Àwọn, I mean, awo a ma mu okoko. Ẹ to wi ewo no hin. Awo a ọmọ na mu okoko. Ẹ to wi ewo no hin. Kiri we. Awo a ire mu okoko ne. Odo aka obi kwe, obi kwe, obi kwe. Owe ije na. Ọmọ na wa ka mu gwe, kama wonu gwe no mwe gino nyamo. Mo no mu gwe. Gwe no mu gino nyamo. Wa o wa. Wa fie kun le luwe. E kwe mo ju kure. Obi o nene. E no gwe kwe nene wo nye ni na. Won do mo nyo ere mana ya be media. Wo nye. Wo wo ba gbon. Ume ni we. Ka na pa ka me mo ni eti we Johnny Ibizugbe. Ani eni we. Unwe we, oni eni we. Wo ri ya ba ri ya e. Wa o wa. Iwe ni vi ogbo gwa we kele ro ade. Since woman deserve e. O we as o January na e, u believe am we. Why is it so? Mi wan so bu. Wa wo ri ya e. Ba fie ku le lu e. E bo do e wo do fun mi ma wa wo ma tin. Uto oge. Aka mo gwa mo ma tin. Because when we see mo la ja ne go ni sa we ko si le la ja de. Ona e wo no gbe. Uto oge wa wa tin. Wa tin. Awo wa. E gwe no mama. E gwe mu e. Pocket picker. Wo no ge wo kan gbe ake we mi no adu agbon media. Wa wo ri ye. Junkie, wo no ri mo yi we. O le mu e. Asun we den woro wa. O we na won are wo respect egbo. Awe. Awe. Nu fian wu. O dan le nonsense we. Wa gbe o. To listen to that music so that you will know Ibizugbe what he's talking about. Let's go back. We go spend 2 hours here. Enjoy. Ibami aso agbo we see. Ugbe nropa. You can't do nothing. You can't do nothing. We ma ene. De tu wene. O ge fie boyo won no. You can't do nothing. Yeah, let's start it and see who will win the battle. You can't do nothing. How are you? Oh, my word, Doctor Tan, Doctor C. That no one work there. What? Ugwe le. Ugwe le, abogun ogbo egbe wo kan ni. Usun wo abu fian wu. Wona wo kan mo mo kino nyamo. Yes. Mo tai. Ukure nu mu we ni ase nu e. Ase wo logo ni. Ase gbe logo. E kwe mu we. Wona ma ti gba wo vi yu no no pon mi. We na gbe more than 5 years we hospital. Ma ti gba wo na ye na skeleton. Die die na mu for gate. E kwe mu e. Won do agbon media. Why bastard. Awe. Won go na se gbogbo are won go mo da nyanga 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 nyanga. I be John. Where John anyway? No, I be John. Why? Come on, shut up your mouth. Awe. Awa. Iwe ni won ge kede ro ade. Me si ai, me si ai. O ti da fun mi, me si ai. Stay here to do nyanga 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 nyanga. No, go me gwani how. Ugbe wa. Na mi ajo trust. Do pẹ̀lú mi ẹ lu fian wu. Mo wa ge omo da mo wa ge omo no bi enu no we no do ni owo nyan. Wona mu ge no nyan. Wona ma gbe wo kan. We jo wa de. We jo wa de. Wo wa. Awo ja no mama. Where you were there? Where mugo ya wokun where? You pay your wife bride price? No. Don't mean I'm going. I side chick. I side chick. No, what about fear? Waya. No, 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 France no gbogbo e beki three, one pikin three papa. We mi no wan do aku me gwan. E de no never de no de. Aba fie kun le nuwa. Wa mi e wo na koko mi e ro wa ma ka mi e wo nuwa. Wa gbe o. Dese, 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 dese. Awo wa ma so. Gi wa mi la ki ne gbe ne gbogbo no nyuwe ma ya kan. Wa ma la ja we do nyuwe ma ya. Wa ma mi fi agbo wa. Wa tun wa be ba wa ma kun wa. Sasa ka la wa pe. Uta oge. You lie. You lie. You be pocket picker. Your man na oji. Ojogete. What you say now your egbe? Never you know. What you say now your egbe? Never you know. Iju ugwe ma meme mo wa. Okay wa. Ugwe wo yeah. Wo yeah. Wa wo yeah ba yeah. Mama mo. Na ja adulterous, adulterous. Ah, adulterous. Then na nwa. Bu wa sungu. Wa wa ma ya mi unu wa. Agbe o. Bring to me as accusation. My village people, my family, no, yes, they're in part of what I'm We ka lo wa. Emi no kwa idegbo unu we na ewe megbe. You dey call house. Don we ni e na le gbugbe ni. Emi no kwa idegbo unu we na do am gbe, umegbe. Wa o wa. Gbe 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 gbe. Wa gbe o. I'm doing, they are ready to destroy you when in Milaki for many years. Please, I want you to share this video. Emi la kine gbogbe. U ma hon e onu e ma pe hian. U ma hon. U ma hon ko no degbe na e mo do. Eto ori odo fun egbe. U ma hon. Emi tena kede ro ati. Eto nu e gbe ya hian. U ma hon. Wa o wa. Emi la kine ma ti je wa ya ira. U ma hon. Hihi. Emi la ke wa gbon ni hi. Ani mi we ya kene ni wa ene. Ani na wo han ni. Me e te ni wa se pe pa ge se ya we video na because me gbi una ni. Ya ki una re ki de outside. Wa worry ya. Amen. Memory. Yes. This one, Bobby, they know who I am. But yes, I no be person wey dey lie. Na person wey dey fight this fight wey I dey do so, no, na house life for You no know me. Iwulala ama eme ama wokwe. What we doing? Now you can't know me. Hmm? You say your brother don't know you, how much more me. Now you can't know me. Wa gbe o. You know me. Where me? Una mi ajoso na ajoso si gbo agbon. Na wa fian we we na wa fian we we na. Nu sun we na woro wa. Wa o wa. Understand? But to anything no time we may be in a break. No say I no say voice. I don come. Wetin no dey pain you? You no dey pain, but your voice, you dey cry now for this voice. You dey cry. Wetin no dey pain you? Wetin no dey pain? Dey pain, dey sweet me. You dey cry. Dey pain you, dey sweet me. How are you here? Leave your song. Please, listen, make I play this music. You wanna know where it Wetin concern music? Talk wetin you wan talk. This music, in case you dey play am. Ah, ule na ule. Ah, ule yo bote nweji. Ule na ule, we yere nwero. Na wrong wey no be wrong. Na woman dey take am the whole chest o, breast. Wrong wey dey wrong, wey be wrong. Woman no dey remember say e get breast o. No dey remember. Na you dey so. If me I talk, social media will, they'll talk to me. you wan talk? Oh. Share it now, please. I want you to share this video because na me say I go destroy that woman. I have been doing that since 2016. I mean, sorry, 2017. No, yeah, live video. When she started this atrocity from Iraromigo body. No way. That time I was a PFM second in command. See your life. Ukpenoka ugbono kekeri oba. When you send the command. I'm not using nothing dump una. You not call insult Iraromigo for this social media. Where did Iraromigo today? Since when Arsenal gather at that time, e no progress. When e don throw away you, start to dey progress. Because you be bad head, who down him, who susu. Gbẹ̀rù mi tó kíánà. Ìyá àwọn ọmọ àgùn him. Ìyá máa ẹ tẹ gbogbo ẹ tí ó wà. A ó wà. For social media, talk am as e be. I never give her she, but she give birth. Gladys Amadi, I be there for them, and na my leader give them different different name. My leader na him give this useless Mama Joy. Wow, bàbá ọlá wo kan pé àwọn kan náà gẹ́lẹ́ lùwẹ̀ kí hàn èkó mú ẹ. Gbẹ̀nà má dọ́tọ̀ sí Yorùbá mi nù àti adọ́tọ̀ adọ́tọ̀ adọ́tọ̀. Èkó mú ẹ. Yà á wẹ́ mọ́ bọ̀ ẹ̀ gẹ̀nà nyàmọ̀ mọ́ mọ́ gẹ̀nà nyàmọ̀. Mọ̀ nù gbé nìyí ọwọ́ nyà ẹ. Ọmọ nù gbé nìyí. Pikin wey write your name put, no be you get am. Carry am go give the owner. Moi, let me talk am. Àgbẹ̀ o. Then again, he give Amadi Elende. Iraromigo mu ẹni ẹ̀yà fẹ́fẹ́ rẹ̀. Àwọn ọdún yìí ayé. Ẹni Atiti náà rí. Understand? Atiti never come that time. I've been dealing with this woman so tey something come happen for my family when the one wey senior my father late. And No be you come dey rub powder for media. No be you come dey rub powder for media ni baba fear kun le luwe. The one wey senior papa die. You so fit to say sorry. You begin dey write breaking news. You know the shame. You result all of their enemy. And then you know say your head, you get wetin kolo, you dey kolo. Na that day know say you dey kolo because person wey dey normal, e no go do that kind thing wey you do. At the end, you be wan go still lick your teeth again. Shame on you and get inside. Oh. Done. Like say she know say me dey house wey that man late. Wetin I for do? He no know. She Wetin you for do? Wherever when you hear a lot of you reach the leg when that pa children take match ground. See yourself now. See wetin dey come out for your mouth. Enua iwu. Why you? Well, I like him run. You wey dey run dey go. Fear no let you come out o. Wey dey get mouth now. Na social media dey get mouth. If you get power, bicycle go meet them for Nigeria now. Go meet the man children for Nigeria. If fear go let you try am. No be the pa pikin name you dey call a bear for this social media so. Eh? No be the pa pikin in name. No be you call a bear so no but fear kun le luwe. No soon whether we wa. To a one of your social media. Anywhere ma ma go kun anywhere. Cause ma go kun anywhere. We kwe mu we. Wa gbe o. No, this useless Okpomiliki, Mama Joy. She come dey talk. Na your wife be Okpomiliki. Our kan no money. Okpomiliki. Our kan no mo wie Peter Gwe. Okpomiliki. Cause omo mo panya, omo garu ifa. Ko omo mo kinonya. Agbe o. Talk to me for 2019. Say I dey insult that family. I come out, I beat her. Yeah. You wey dey cry. When I give you woto woto, you wey dey cry. I come out, yes, I fight for the family. You no get right. to carry that epa come out for social media, come dey humiliate am. Epa wey pass 100 and something years. Ẹyin alágbọ̀ntì, ọmọ sòwò. Àmì wẹ́ẹ̀ mi ọ̀nà alágbọ̀ntì dẹ̀. A time come, you must go. But you come out for social media, come dey humiliate Ejema with the children. Now you come dey get mouth, come dey talk. Eh? Now I come out for you, say make you be vacuum. You be vacuum. De kwe mu e kwe mu e no ja oge we. Mgbe no si viera la de media do a yo ya ne. Nebe iwa no se no bi egba egbe ma so fa jo e ma wa ko ni le ya re loto. We ma mi le e. We ma mi le e ya. We no fe. De ba ma egba unu e. We ma mi le e. Do bi o ko no ha ku we ku kwon. Nu we se e bata no ya re loto. Do bi e pa e ju do lo pa nu we ha ku e ku kwon. Nu we ba. Oro ero. Wa saga nu saga ba bo fie kun le lu we. Wa gbe o. Un tan no pa be. O we mu we, we wa na gbe gbe do buru nu we do ati ba be ke tere we ma gba tu nene. U mene ya gba oge gbu we. Junkie. Ojukure. Pocket picker. Omene, olusa wọn obodo. Agbe o. Because as in no area, uswa seni ru we gbeni. Women stop to, we stop killing the youths, stop disturbing the youth destiny. I say, well, if you listen to Esther Edokpayi, you see. Buy ticket, make go meet them for Nigeria now. Now we don dey talk for social media, we no well. E na here hona. One. What did I? Well, yes. If I saw that, no one will pay one. Ojukure. Now I want to be a normal. We mu e. Like I said, me and the destiny of it. Based on our family largest house, different, different women, different, different corner. They will be there. Near my, even near BSF. Many will be disturbing based of largest family. Ọmọ bí okun wa different, different thing all over. Ọ̀nà ẹ̀ tí ń wọ̀n Fear that begin. Oh, well, ma. How? Awa kama dele ti oge man. Emi ami. Oh, well, ma. Where are you going? Where are you, ma? Ba. Oh, well, ma. E government France yẹn tún meme. Iya tún meme ere we ma gba. Iya tún meme. Uwe ma. We ba eme na no we ba we ni bi do lo ya ma choto. Uwe ma. Egbe oku we a. Eh? Wa pa wa. Wo ma mi mi erugbe no ti. Wo ma mi o. Ama progress. Bege. Uwa e fail ne wa agba lo wa blame. We ma mi o yerugbe no dio, si o yerugbe no dio. Ama progress ya. Ere, ere ya wa we we wa. Ah? Dano pa yuju we we ujo bona oro a. O yuju no dio, do ta ma gbon da da wuji. Wo ya e. Ko ma ti gba wo yuju we. Ko so won mi we. Won we re won mo. E na go, e won wa, e won te. Uwu ge omi ku e bo e, u ma pa o ge, na pa don e hospital. No do agwana, no do a make noise. I dey tell, I dey tell label. Shut up your mouth. I tell label. Go and take care of your family. Fuck do agwan. Azua. No ja no mama. Fear that pikin. Because if you know him, okay, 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 That is that Esther music, Esther Edokpayi. Please, I want you to listen to that music so that you will know Ibizugbe. Bring to me as accusation. My village people, my family, know well, yes, they are in part of what I'm doing. They are ready to destroy you when in Milaki here for many years. Please, I want you to see. Oh. Oh, ọmọ mi ma wọ fún ọmọ. Ọ̀pọ̀ àgbẹ̀ ọmọ mi mi. Lẹ́ni ọ̀nà wà jẹ́ because ọmọ mi wọ́n yà mí ní àwọ̀. Iná rí láyà nù yà tá. You know say, best way dey kolo. Anything wey enter their mouth, na dem dey talk. Like this one. Like this one. If you see wetin dey talk, everything wey dey talk, no gbaro. Because oh yeah, na dirty chop. Akpole mwe yiwe ne. Wọ́n rí emu ene, ọ̀nà ìwọ̀n àyàn bá ene sì gbó bá ene, ere ìhà tán. Ọ̀dọ̀ azụ ọzụrụ media. Eme agbọrọ nọta. Emi agbọrọ nọwu. Ene keno rie. Wa ge video e. Ene keno rie, ene keno kede. Ọ pirie wa, pirie gede, pirie gede. Ene we de fun paja. E video we ge age. Eh? David we itana. Ugbegede, ugbegede, ugbegede. Ayi se ya wa ne wa ya we gbe ya la lo. Obo fi ekun le lu wa. Wa wo di ya e. Share this video. Ẹ̀yin náà ò mẹ́nu rẹ̀. Yes. This one, Bogi Mwa, they know who I am. But yes, I no be person wey dey lie. Na person wey dey fight this fight wey I dey do so now, na house life talk. You no know me. Iwulala ama eme ama wugwe. Understand? Ọma ewa ma ewi me. Why you wear few we eme? Ah? Why you wear ifi we eme? Ebe agbọn we etu eru we ma gba etu eme. Gbega etu eme. Wa gbe o. But ẹ tọ anything no ta wey maybe e dey bring lady or something. Please listen, make I play this music. Make una know where Ibizugbe dey go. Na play music. Ko si we me gbugbe ni. Wune music le wa mwe. Ai se we gbo pe music. De sare ni ya ifi no te. E se e fi te ma me e kere ni e fi la je mu gbe. Why? Because e kwe music mi ma de de me dan ye ni. E mi gbe ga te me de ni akmoru gbe. Ya o we tin we gbe wa na tin e. Ga ma wa tin e. Oye ko na. Iya. Iya. Wa wa tin. I. Why you wear hair we me? What do you I about fear kun le lu we? Agbe o. Be sharing narrow level with, please, I want you to share this video because na me say I go destroy that woman. I You no fit do anything o. Since 2016, I be sorry, 2017. We had that live video when she started this atrocity from Iran. I dey fight for truth. I no be like you. Wey go see money, fear no let you talk truth again. This time with Papa Wala, everybody dey talk say wetin you do so no good. But you come and chest am. No, no, because you wan eat money. Efa yi ruan we, ere fa ni ale ruan we ma. Ya ma ke, efa yi ruan we ne mo donya. Ma yi ya de do aso. Wa we so la jaba. Abi e wa we ni awon agbon dekun. O ma tu wa we recording e fi oyin. E ma ma je. Iraromiwo body. Awon ni ya. I was a PFM second in command for social media. Junkie. Talk about it. Dayan Diku. Omeme. I never give Ojuku her re. She people. Gladys Amadi. I be there for them. And my leader give them different, different name. Awon ni My ya. leader, I give this useless mama joy. Wow, wow. Your wife na im useless because your wife, he carry two one pikin go give two men. Go give the person wey get pikin papa. Go give am papa. Oh, yeah. In the dinner girl. Ojagbon je ni. Give Amadi Ilete. Pocket picker. Iraromiwo mu eni ya fefe. Eni ni atiti meri. Understand? Atiti never come that time. I be dealing with this woman. So tey something go happen for my family when the one wey senior my father late. And like say she know say me dey house wey that man late. Wetin I for do? He no know. You no fit do anything. Am I gonna fair gbe? You think say na how wey take fair take live there for years? Na you see say dem still dey. You no go fit do anything. Ije o. If you say your children now. You know. Say the day. Who born you? Why you not go? What yeah? I want okay. I soon. She don't know this useless Okpo Miliki. Your wife. She come talk to me for 2019. Say I dey insult that family. Yes. I come out. I call. I talk to you say why they insult the family. Yes, you not get the right. She not get the right. When you go come out, come dey insult them. See your life now today. You know Maria Ginai. Go see your senior brothers dey progress. See you. Where Sanu je wo wo ayewo. Agbon ri agina. Gbegbo nu are we boge uje. Gbagbo nekun. Akoya gion you know. No ya ri emu e. Wa gbe o. And I beat her well well. Because as in no area na. Uswa seni ru we gbele. When me stop to, well, stop killing the youth. Stop disturbing the youth destiny. I say, well, if you listen to Esther Edokpayi music, well, yes. If I saw now, no one will pay one. Now I want to hear no man will not take. Like I said, me and the destiny of it. Based on our family largest house, different, different women, different, different corner. They will be there. Ni ama be, even ni BSF, many will be disturbing based of largest family. Ọmọ bí o wa different, different thing no do ma ọ̀nà ẹ̀ tí ń worry. Fear that begin. Fear that begin. Because if you know him, okay, go kill poor wa gun. Wọ́n pa kàrẹ́ gbẹ́ni à. Hey, see your life. Wọ́n pa kàrẹ́ gbẹ́ni. That is that. That's that music, Esther Edokpayi. Please, I want you to listen to that music. So that you will know Ibizugbe. Wọ́n pa kàrẹ́ gbẹ́ni. Na only you only one dey that family. Na only you only one. Wọ́n pa kan who here. Na only you. Na him no progress o. All of them progress o. Wọ́n pa kan who here kele gbẹ́ni. Because they call him man. Oh, one more no one thing no gbera. Ọmọ náà wẹ̀ wọ́n no gbera no dey gbẹ́. E call him man. Wọ́n pa kan who here kele gbẹ́ni. Ya get ya progress here. Total social media dey wan sue, wan gbele ken wa. Mo ma gba ifa ku. Igo me, owa me, oto me, wo wa. Wọ́n do aminu wan feel like gbe ma ni gbe oko. Wọ́n ma mo do ape 2016, 2017. Pa no see me ri anaku. How you go carry the man come social media come dey humiliate am? That is why I come out for you and I deal with it the way I want it. Yes. And if you start it again, I will still finish you. Let me talk am. Before you talk to me, go and return your son, your first son, to the owner. You go take a medicine wey France dey give you. Because you dey kolo. You go there, you go buy ticket go house. Make dem return your curse. Because I say all over. I say all over. They go return the curse. They make it not bow away. Because they way. Oh, you kolo. The man gbe ya ehun meme. Because enu we we ge ne pa na we eri ma pa ntu dolo. Ya mi na wo e ma so ro pe na gba. Ama egbe. Igwe na ojo gede, ekwe mmụọ. Obi ojo gede. Obi omeme. Ọdụ agụ mekwu. Wa o wa. But fear kun le luwe. We no ge oge oge. Do mi nu agụ mekwu. Ugwe gbe wa. Abi me no la we gbe. We no mo wa kan we no kan ya ge. We yi motor drop e the junction. No ya kun gore. Ko si gore we mi ni. E so ya ri mo yi we. Me to so ya sa. Ame we government o bi ha so wa je. So o me ya we ji. Wẹ do mi nu a gu mẹ kun. Awo. Denu. Me wa ready ko we. I wa ready ke we. Ntan, my people, may I leave this one for here. If I come for work, we continue. Now, bye bye.